Ардагарышт баштыхай шарчи кажы дусы нақумшы валаттыны ярчыты бафхарзышты административ оныг дауэй. Ахам хожы афхар тарсаузын бирова лазыгон хазар кай барныйш усы арыштадун кампанидер. Адар синады доман такайна шахаштко той уйтыхай гана нишама кампани бафида шадаминай арташа дамин шомы барс ивар. Завджиқава терчі фалеи районы прокуратуры ай пытыл бақышта, шауынафы мағашқа арыштадуын объекті алываршы важынзан, афшайнак бұру бауацышты рух шамазы қаққаны жүші варзышты. Мит құттакты министрады нақом шывалатты құттакты фадылхайады күшчеті шывалатты ташагратты ма бауазыны тұхай профилактику мазалты дарттырдыр аражзышты. Авагашаксы арыштадуын фажуатыра ирташу и вудоны хисау тұтажак омағашқа зуап дытсышты.